Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Naef Saqdaq-euq garkawv mae. Naef Saqdaq gar aqjox-aer mr-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Naef Saqdaq gar mr-eu-aq, gar yawmuiq tiqjeq-iq maqmr nya. Yawmuiq dzerdzaq-anr mr-eu yawsanr maqngeur-a. Yawhaiq yawdoer yawcawv dzerdzaq-anr mr-eu yawsanr mae. Naef Saqdaq-euq baoq khawr-eu Naef Saqdaq mr-eu shar-eu deuq-euq garkawv narhaq sher. Naef Saqdaq-aq, khaqyeu yawsanr deuq-euq aqyuif mae. Arhu erbav-anr shuiler-euq arlawr khoermawr mae. Naef sanqpaq laer khawf kur-eu, Naef Saqdaq laer khawf kur, byavyanq yanqma laer khawf kur-eu mae. Mirtsaq yaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq luf-eu yawsanr mae. Mq khoertav-anr maqjawr nya-aer, mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae. Aqyawf-euq paw nuima khar gm-eu deuq jircuq ni aqyawf naeq-aer taeka cawq lef-eu mae. Mirtsaq khoertav gaka keuvlef ngae, naef yawsanr teudeuq, cawqtaef cawqkhanr-euq yawsanr, lokhanq locaer-euq yawsanr, mirbyav ghovkhanr-euq yawsanr, nyaerjanr arbawr-euq yawsanr pyeufler-awr, naef muir naef caer safghaq yawsanr pyeufler-awr, tsawrhaqzaq-anr guqjaq guqdawr-awr lavcawv-eu yawsanr pyeufler-euq mae. Naef Saqdaq-aq, mirtsaq khoertav baoq huiq-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Saqdaq nae murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, Saqdaq nae maqbi jur ghaq-a. Aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer-eu, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf, yawhaiq khoerghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf mae laer siqnya ma. Yawsanr yawhaiq teudeuq aqgar jawrluf-eu ta laer aernar, mq khawr-eu mir mirtsaq yawkaq-anr jawr-eu mae. Teumirnae, naef yawsanr teudeuq-anr lavcoeq nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka deuq yadm mae. Naef Saqdaq-euq maershuir bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf if taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guirdeuv deuv-eu-aq, shiqshaq jir-anr deuvluf-eu maqngeur. Mqsanr deuq-anr mirtsaq yawyanr khoertav uvlanr luf-eu baoq jav-eu deuq, mqmir yawkaq-anr jawr-eu yawcawv yawsanr deuq-anr deuvluf-eu ma. Naef Saqdaq-aq, kawfsaef jaqlar-eu jawqluf-eu arlaqjaqshir-anr dur mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu mae. Teumirnae, yanr-awq. Maqyanr nar, naef Saqdaq nae bi kawf saef jaq nmr. Yawyor yor laer, yawbeur beur laer, beurlav taevni jawr-awq. Nawq-anr jawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq nae myawqtawv shuirtawv-euq tsawrhaq tiqpav na deuq, naef-euq ghaqkhaer geuf-eu tsawrhaqzaq deuq khawf jawr-eu mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, ghaqkhaer janrgeuf-eu deuq mae. Aqyawfmaf Kali-euq ghaqkhaer deuq lof-aer janrgeuf khawf, jaqmyawf maershuir-euq gar mr-eu tsawrhaq deuq mae. Teumirnae, aqdui aqyawfmaf mr gar maqya zanqler-a. Naef Saqdaq khawf, yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer lof-aer janrgeuf nya mae. Khoermirnae, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf, tsaq-eu dawr-eu zaqkhav deuq lof-aer janrgeuf gar aqdui zanqler khar maqya-a. Arsaq saq-eu arnan keuvlar ngae, aqyawfmaf naef kharmr-eu lof-aer byacaevni dovlar-awr darnaeq gar yadaq taef-a. Yawsanr Miqyaer byacaevni heulof-aer aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf-aq, jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq nae myawqtawv shuirtawv-euq mirnae, aqyawfmaf-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Aqyawfmaf yawmuiq janrgeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yasiq nuisiq-aq, smr puiv ner-awr caeq kataq-euq lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq ghanrcae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu jaqmyawf deuq jawr-awr, aqdui-euq ghanrcae khawf jaqmyawf maeqyaq deuq dovlar taef-a. Lavcawv-eu janbanq janlaeq-eu jeq yur-anr khoeqlaf-awr, aqyawfmaf-anr yaerkhof-eu sanqpaq-anr khawf maqsiq laer pyaer taef-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-euq khoertav cawv-ir-eu jeq yawkawr-aer keuvle ni, yawqhar yawqha jan-eu mae. Aqyawfmaf tsaq-eu dawr-eu garma kanr-anr byaerdzae-awr, garbanq banq-ir-eu lafkhoer, maqtsaq maqdawr-eu ghaqgar arpoeq-anr geuf-eu boqsawr-euq zaqyo Baqlamq-eu garma-anr canluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Kali-anr muir-eu ghaq pyeuf mae. Aryamq tsaqlar ngae, khoerghaq-anr bidov lar mae. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf-anr aqsurghaq lavcoeq luf-eu ta laer nawmaf siqnya mae. Nymq-mr keuvni baryaf-anr nae lar-euq zanrdawq-anr leur-eu jeq gar mrluf mae. Heu-anr lavcoeq-eu ghaq maqbi sheuqdov ghae-euq khoerkeuvni, zanrdawq-anr leur-eu jeq-anr lavcoeq luf-eu mae. Lavcoeq-eu ghaq dov-ir ghaq nar, zanrdawq-anr leur-eu ghaq dovlar taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, aqyawf-anr lavcawv-awr, Yeqsur-euq khaqmae-anr nae dovle-euq saf nae aqyawf-anr puiv byov jir taef-a. Naef Saqdaq tsawrjeuq tsawrca deuq-anr myawq-eu shuir-eu ghaq mae. Aerkhawf, 1000 khof maqbyan lar-euq khoerkeuvni, tsawrjeuq tsawrca deuq-anr maqmyawf maqshuir yanya ni, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr dawftaq-awr, duqkhanq maeqkhaeq piqtaeq taq-awr jmq diqtaq-euq mae. Nyaef ur-euq aryamq 1000 khof byanlar nar, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer pyaeqdov naeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Miqyaer-euq dawq khoeqgeuf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq mqtav mirkhanq-eu garkawv yagaq-eu khawf maqghov shaw nya nar, yawhaiq ghaq lar-awr, tsawrhaq khoerghaq-euq nuima lafkhoer saeqtaq-euq siqyoeq-anr yurdzae-eu mae. Siqyoeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq-anr aermawf-eu mae. Siqyoeq laer aer nar, siqyoeq nuiyoeq-aq, yawshir jeq maqngeur-a, yawdaef jeq mae. Aqgar saeqtaq nar, khoergar yadaef lar-eu mae. Miqyaer-euq dawq khawf teu-anr dur-eu mae. Aerkhawf, tiqjawr-iq maqdaef lar nar, Saqdaq nae khoeqdov dzae-euq mirnae mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-euq nuima-euq myavnuiv-anr lavbaef-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4-anr hawsher. Maqjan-eu tsawrhaq-anr Kali-euq yawshaef khanqsaer byavdov le-eu guiqlanq dawq maqbi byanaeq-eu laer, heuzir-euq Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv bibaef ir taq-euq mae. Kalizaq deuq-anr khawf iqbax maqbi pyaeqni janr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf navmaqtser baoq huiqdzaeq ghaq khavdzaeq khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi khoerdeuq-euq yawlaeq yaeqbawq saerlu-aer maqaer maqdaq ler-a. Naef Saqdaq Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu laer laejae-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awr nae, naef Saqdaq maershuir-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf-if taq-awq. Nawmaf ghaqpyawq dawqtawvluf ymq-awr, aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Yawsanr Miqyaer lafkhoer tanqshar-awq. Yawbeur beur-aer or or-aer guiqlanq shar-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Kalizaq deuq-anr iqbax taq-euq ghaq mae. Miqyaer-euq maeqshi uqcif nan'ghanr maqaer, Kalizaq-anr iqbax taq-euq mae. Miqyaer-anr maqbi jan ni shuir-eu mae. Jaqmyawf bimyawf-eu mae. Khaqmiq bisheu-eu paw murjur jur-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr bigaq-eu mae. Jarlif lafkhoer aq jov-aer boftaq-eu nga laer aernar, 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 17, yawhuiq 2 yawnyir 5 khawr 17-anr keuvni hawsher. Mirtsaq-anr hawr-eu, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-anr taqgaq. Mirtsaq-anr hawr-eu, mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr gaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf shiqshaq-eu nuikhanr myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. Mirtsaq maqaer, mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq maqaer, piq-ir byov-ir luf mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq-aq, mqmaq maqbyav zarzir yadaef taef-a. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq piq-ir byov-ir-eu maqbaw-a. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr maqjan-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf, yawcawv khoerghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf mae. Nuima bihuiq ghaq khawf biba-ir-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiqpav na deuq ngar Kalizaq ma laer aerkhawf, nuima huiq-eu lafkhoer jawrluf nar, yawhaiq ghaq uvlanr-eu uqmov jawrluf mae. Teumirnae, tiqpav na deuq jan-eu paw ghaq baq-eu lafkhoer jawrluf, tiqpav na deuq khaeq-eu khav-eu jeq lafkhoer jawrluf-awr, khaeq-eu khav-eu jeq bijav lar-euq mae. Kali-anr jan-eu ghaq bibaq-ir ni Saqdaq lawqhaw-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10-anr khawr-ser, aqdui-anr ghaq heulof-aer bifnaeq laf-eu mae. Nawmaf yadaq-eu laer ghae-eu shaqzanq jeq-anr taqguv. Naef Saqdaq nawmaf-anr lawqhaw-eu lafkhoer, tiqpav na deuq-anr pafkuv-anr nyaef ur-awr, tsernan byanni khaeqgar khavgar bidaq-eu mae. Aerkhawf, taqguv. Nuima taqcawv. Jan-eu ghaq taqbaq-ir. Shirngae keuvni aqjeq keuvle-awr, aqjeq yadaq-eu khawf sarjax yif-awq. Yif nar, ngar nawq-anr daef-eu shuir uqkhov bif ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawkhav-aer yanr-awq. Naef Saqdaq Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu mae. Maeqbanq-eu deuq Kalizaq-euq maeqshi bi urlar-eu mae. Kali-euq ghaqkhaer janrgeuf-awr, jaqmyawf maershuir-euq gar bimr-eu mae. Smrma saeqkhoeq lar-eu mae. Smrma laer aer-eu dawqtsuif-aq, jaqmyawf maershuir ghaq-euq ghaqkhaer deuq-anr aer-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf khoerlof-aer mr gar taqyan ler. Naef Saqdaq khawf, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer lof-aer janrgeuf nya mae. Maqbi tsaq maqbi dzoerler ni lavcawv-eu gar mr-eu mae. Kalizaq-anr Miqyaer-anr nae sheuqghawq-eu gar mrluf-eu mae. Aerkhawf, aqdui jan yif-eu lafkhoer yawf yif taq nar, aqdui-anr maq lavcawv lar nya-a. Aqdui jan yif-awr yawf yif taq-euq baqdanae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr nae maq lavghawq lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu taef-aer, maqghaq ni mqtav ghaqkhaer deuq mr gar khawf lavcoeq-eu mae. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-euq gar mr gar lavcoeq-eu taef-aer, maqghaq ni tsawrhaqzaq deuq-anr nargawr bibaw lar, aqjawq bijawq, tsawr uq bi uq, lafpyeuf paeseur biseur, lavpyar bipyar, mawrbawq bicoq, heulof-aer bipyeuf lar-eu gar mr-eu mae. Naef yawsanr deuq heulof-aer bipyeuf lar-eu gar mr-eu-aq, naef yawsanr deuq mae. Kalizaq deuq-anr guiqlanq saflar paw maqbi huiqlarni khawf lavcoeq-eu mae. Teumirnae, Kalizaq guirdeuv-eu laer aer-eu, shiqshaq jir paw yadeuv-eu gar aer-eu maqngeur. Maqmawr lar-eu mqsanr mirsanr geufluf-eu naef yawhaiq deuq-anr, mirtsaq yawyanr heu khoertav uvlanr luf-eu baoq jav-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawsanr yawhaiq teudeuq gar mr-eu tsawrhaq-anr urler nya mae. Jaqmyawf myawf maershuir shuir murjur jur-eu mae. Khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu lavcoeq lavbanq lavuq lavbav-eu laer urlar-eu mae. Puiqdzaeq-eu lof-aer jeqlar nya mae. Naef Saqdaq-aq, yawmuiq jeq tiqjeq maqmr nya-a. Kharmr-eu jeq dawqtawvluf yawcawv jeq taef-aer mr-eu, nan-anr nae aqjox-aer yamr cawv-eu nga laer, sharnoeq sharnoeq-aer mr-eu taefmae. Miqyaer jawrgar nae bi taedov lef-eu taf nar, iqnan keuvni aqkar mirtsaq arsaq saq ngae nan keuvni lavcawv-eu gar mrluf-eu taefmae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, yawqnan navluf jan yif-eu lafkhoer, Kali oe ngae keuvni yawqtaeq taq-awr jawr tawq yawq. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq uvle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, Lafkhoer lof-aer dur-awr, tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Tiqsiq taef povpov, tiqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi-ir-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr luf-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, gardav arnavni dav-awr, gar tsoeq arnav-aer tsoeq kawvni, Miqyaer gar mr-eu maqbyaer dzae, tiqghaq tirghaq ghaq bi-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awq, daefpar-awq, aqkaqzaq gharduq maqlaeq noeqtsaev-awq. Tiqsiq taef-aer povpov, taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi-ir-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr luf-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Iqnan Miqyaer-anr ngar kurluf, Miqyaer gar bi-ir-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr luf-aer, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or.